Guarda ma chi c'è qui? Ma qui c'è qui un bimbo! Bimbo piccolo, bimbo, vero? Bimbo piccolo, guarda sta in una mano In una mano, sta come sepegna, piccolino Non si vuole far vedere? Non si vuole far vedere? Bimbo piccolo, ma che carino Guarda, guarda che faccia, sei tutta a testa E' tutta a testa Guarda, che orecchie piccole che hai Mbbo piccolo ti ha rubato la tua mamma Sì perché tu volevi far vedere tanti coccoli Ma ci vuole? Meno? Oh sì, sono io, guarda Ma come siamo belli Mamma Ti viene voglia di mangiarlo? Ah, che piccolo che hai bimbo Ah, che carino Che carino cucorollo Che carino cucorollo Eh? Che carino cucorollo Che mi piace il bimbo Mamma mia Che carino cucorollo Che carino cucorollo